Ana ga pan na le, Baruch Hashem, ha. Kimuto thei uvin phat pha eipeh uvin Hashem in, naosen hoitah great bol thei dingin, ipun be kit uvin kipa um mama jingin ama chu, vahchoi in um in tin, themkhat Parashat Pinchas toh, toh in, Pinchas iti pau hi, iti Eliyahu Hanavi hung kiso a. Iti Eliyahu Hanavi hung kiso jal a chu, iti dan a great jouse a hung pang thei ham ti pa na. Themkhat achom lam ga sei leu hen. Hinla thil jouse i hetsa bang uva, thil hoi, thil pha, mihem kiti chu, loupi tah, thil loupi tah ahung hi u khu, achaina lang bou, i het jo bou khu, thil loupi tah ahung hi u chu. Hinla thil jouse in kipatna nei tei tei, bul anei tei tei. Hiche abul pa chu Pinchas ben Eliezer a hin ga jil doh leu hen thil kiti hi. Rambam in ipi asei em tia, Rambam in asei dan a chun, mihem in thil khat abol, ahilou, ana tohdoh khat hi. Hiche a value pa khu, athil boldoh value pa hi na. Athil boldoh value pa hi, mihem pa thil boldoh value pa hi. Alen hi ham, aneo hi ham, a value le dan, aneo dan pa hi, mihem kiti in koima chan ate thei poi, Hashem bou in ahe e, chu ale thei aneo hi. Na, khatvei teng le, mitzvah lentah nabol ahile, nangin mitzvah lentah bol ana kingaito ding, ahivanga chu Pathen mitmu a chu mitzvah imacha a neocha khat a kisim kit chu. Alangkhat langa chu mitzvah neokhat bou nabol ahi jeh vanga chu Pathen mitmu a chu mitzvah lentah bol a kilang kit. Ati chu. Ale, tabang ho chu Pathen in mihem kiti hi mitzvah khat abol teng le hin, thilpha khat, tiang khat abol na toh, tiang khat abol teng le hin, Hashem in mihem pa hi a ipi hi avet a, ipi jal a kona chu hiche alen aneo ti pa hi ate thei ham ati chu. Ipi ti ate thei ham ati ahile, Hashem in thil ate dan chu, mihem in alungthim apeh dan dungjui ahi ati chu. Alungthim ichan a asuhtheng ham, thil khat abol pa chunga chu, lungthim iti asuhtheng ham, ti pa chu avet ahi ati chu. Ahi chu mihem in, khatvei teng le, thil khat abol teng le, ama in ahinkho phal ngam a jong abol ngam mei thei na, mitzvah khat chu. Ahinkho phal ngam a abol ngam mei thei, ahinkho kipedoh ngam ding, a-ul asa, asun ajan a natoh ding, mitzvah bol a kingaito chu. Ahivanga chu achaichan le, a mitzvah bol pa chu chunglanga lhun phat a chun, imacha kisimpi talou chu. Na, hiche thil khat abol pa chu, ipi ti dan a thil lentah abol pa chu, ipi ti dan a mitzvah a kisimpi thei lou ham ti ahile, alungthim a thil khat, aboh khat aum e ti pa chu ahi e ti chu. Na, kavana adihlou khat anei jeh ahi chu. Achu, thil, mihem kiti hin, ihung pendol a hi, hinchan jat jat kinei chu na. Kichapousahna, ahilou thangthipna, kimusitna, hi tampi kinei hi chu, hiche pa toh kipen thei chu. Hiche ho jouse hi jaolou kei a, thil in boldoh thei teng le chun, hiche pa chu, neocha khat nabol tekah na mi vaicha khat, cheng khat pum mi mei tzedakah napeh hijongle, chunglanga khu, Beit Hamikdash phungdoh na kisim thei chom na, chu lungthim thengtah naboldoh ahile chun na. Hichan khop a chu Pathen ate e ti chu. Ale, hiche ho pa chu, mihem in abol ding pa chu, ahahsa jing ahi e ti chu. Lungthim tah a hin boldoh ding chu, ahahsa jing ahi ti chu jongle, ahahsat vanga chu, jomo hilou. Tekah na, jadeina na, jadeina ham ahilou ahile, minphat deina ham a ho, mihem thing ahi chu, tekah na example a, Rabbi Yitzhak in, shiur kingaina a seidoh khat na a chu ipi asei em ati le. Boxing su ho khu, ajo lou ding ong kihet tau chu, na, ajo lou ding ong kihet ta, ahivanga chu, ajachat pau sel khu nom jeh meimei a chu, thi chan chu ta pan thotho hi ve ti chu. Kipedoh nom lou, kisurrender nom lou chu, ajachat pa diu pa chu sel na dinga chu, chupa chu minphat adei jeh uva chu na, hichan khop a chu thina chan dinga ong hi mihem in, ita chu kituh thei, chea chu, thil ibol teng le hin, imacha min neilou kei a hi bol ngai chu. Mi khat namusit jeh ham, ahilou min eisei phat ding dei jeh ham ti min imacha umlou ding, mitzvah khat nabol ahi jongle, hiche mitzvah nabol pa jeh a chu min jong, hiche ka thilpha bol jeh a, kei jong eilethuh nauvinte ti min imacha umlou ding a. Mitzvah khatcha umlou dinga, alethuh khatcha umlou dinga hi nabol ngai chu. Ara, ikhat in asei dan a, Gaon Vilna asei dan a chun, mihem kiti hin, pachat deina hi mihem thingam ahi e ti chu. Mihem na, pachat deina hi mihem thi ding ong ki-it lou ahi ti chu. Achu ahi mihem ahinna momo, ipenpi hi jeh a chu ahi. Vang hiche pa chu semdoh mo ahipoi, semphat mo hilou. Hiche pa chu hoiya kona hung jih koi in, hung hil nom ti ahile, Pinchas ben Eleazar in hung hil u chu hiche pa chu. Ama in ipi hung bol ham ti ahile, Zimri ben Salu kiti pa na. Shevet Shimon, Shimon te, phung lamkai pa chu ahung tha hi chu. Ale, hetsa mama uva, Simeon te chu, koi tabang ham ti pa chu, het nung uva hile te phat ga che be leu hen, ga nung che leu hen, Simeon te chu, Shechem gam jouse a ga thau chu la, na lungchom dan dan chu, naonu Dinah jeh a chu, lungchom jeh uva chu, lunghan jeh uva chu, Shechem khompi jouse chu, second thought lou a tha jing u chu. Ale hitabang lungchom te chu, ami tha mi mi na ga thau hilou nalai. Nasi a lamkai pa na ga tha, lamkai mo la, lamkai chu koi ham tile, gadol adol ta chu na. Mo khang gadol adol khat, tulai khang a rap in pen pen khat na ga tha tabang ta chu. Tabang a tha thei chu, ale, lai chu, Pinchas chu koi ham, itin, phul kit leu hen, Pinchas chu koi ham tia hile, Avrech, hi nalai chu ama chu lai chu. Kolel kai pan pan chu. Na, Moshe Rabbeinu to, Aharon in, kolel a hon hon a, chulai kolel a chu sa ni hon a thong khat, aga sim pan pan nalai chu. Kolel hung kai pan pan nalai. Eva kolel kai pan pan pa chu hung kipan doh a, gadol adol pa chu ahung tha hi chu. Ale, gadol adol pa hung tha jeh a chu, Pathen in ipi abolpeh ham tile, miracle 12 hi abolpeh a chunga ti chu. Hiche miracle chu bolpeh hile, Simeon te ahatnau, lungchomnau pa chu ahet bang uva chu, apeh pa tha diu ahitai ti chu. Miracle 12 chu ipi hile na. Atha diu ahitai chu. Atha theilou pa chu ipi sei ham tia hile, nang ipi nahi a, kolel jani cha khat a, Torah asim pan a ti dan nang, kum 10 lang, 20 lang sim ho, nahung kal ham, tia hi, ahou tauve chu. Ipi nadei ham, nangin minphat nadei ham, ahilou le, nathangthip dei ham. Angoh tauve ti chu, thangthip jeh a angoh u ti chu ama hi. Na, thangthip a angoh uvin, chua chun, Torah ahung lou hen lang, hung proof lou le, Pinchas ben Eleazar chu, athangthip jeh a ama in, Gentile dang ho, na, Gentile dang ho numei ho toh, ama in chance amu thei lou jeh a chu, thangthip jeh a chu, atha ahi tia alou chu mo chun. Achu Torah hung a ipi hung sei ham tia hile, ahipoi. Pinchas ben Eleazar ben Aharon HaKohen. Hung a aman kalunghanna jouse hung kile doh sah a. Ama jeh a ti chu ipi sei ham tia hile, mi jouse kap ta chu. Zimri hung a, halakha, Zimri hung a, hung sei ahile, hung kidilpi, Moshe Rabbeinu hung kidilpi ahile, Moshe Rabbeinu hung kap ta chu lai chu. Mi jouse hung kap ta hi chu, koima chan, koima cha sei ding hetalou, halakha hetalou na. Hichea chu, Avrech, jani chapang Torah sim pa chu hung kipan doh a, ipi ti kisei ham tia hile, Parashat Balak a chu, achaina pen pen a ipi kisei ham tile, Vayar Pinchas ben Eleazar ben Aharon HaKohen, na, Vayakom mitoch ha'eda, ti chu, mitoch ha'eda, eda ti chu te milham ho lah a kon a chun, ama chu hung kaldoh e ti chu. Milham ho lah, lamkai ho lah a tilou pi chu. Milham ho lah a kon a chun ama milham ti lai chu. Na, jani a Torah sim pan khat chu milham tabang ma chu a level chu ima chu ama chu level sang nai lou chu. A milham tabang ahi a chu milham ho lah a kon a chun ama chu hung kaldoh in, hung dingdoh in, akhut a romak ala in, tingcha ala in asunlih tai chu. Hiche jeh a chu Hashem in, Bekan'o et kin'ati ti chu. Aman, kan'o et kin'ati ti pa chu, eipao a le ding ahile, English pao a um a, eipao a chu ipi sei ding ham, English a grudge ti chu. Na, kin'a ti phat le hin, meaning ni nei chu kin'a hin. Khat chu ahile jealousy, thangthip, na. Khat chu ahile grudge ti chu English a chu. Grudge ti pa chu, eipao a, achet umlou ahivang chu explain tho ngai na. Mi khat in alunghan jeh a chu, alunghanna pa chu kitim ding a, khonung le phuba la ding ham, na, ahilou le kilethuh ding ham tia, kitim tim ding pa khu grudge kiti chu, chu kin'a kiti chu. Hichu koi in asei ham tile, Masechet Gittin a chu, Zayin a Rashi na, kin'a kiti pa chu, Pirush hung pi chu. A chu, hita chu a explain chu. Mi khat in, ama toh mi khat akinah jeh a alunghan ham, ahilou le midang khat le midang khat kinah jeh a ama lunghang jo a kapang na. Hiche pa kin'a kiti ahi chu. Hiche kin'a, hiche alunghan jeh, alunghan jah pa chu, jeh a chu Pathen in alunghan ding lai pa ama in ala kilah, ama akilah chu. Akilah jal a chun, Am Israel te chu abon min hung tauve ti chu. Hiche chu, hiche jeh a chu, ipi ti tam tia hile, Bible a chu sei nom chu ipi ham tia hile, lamkai hijongle, na, lamkai hijongle, halakha toh, malakha toh, adihlou ahile, milham ihi vang a chu, seipeh thei, na, seipeh lou ding hilou in, lamkai ihi mana chu, amen, amen mo tilou ding in, adihlou a halakha toh kitoh lou a, milham hijongle hen, kana jong kolel kakai um na chu, kei jong kasei khel, halakha kabol khel um mai thei chu lam na chu. Torah kasim mana chu, nei ja diu hilou pi a, halakha nahon, ken kasimdoh lou pa chu, nahon nasimdoh mai thei u chu. Na, ale, hiche pa chu adih poi nati le, nahon nei seipeh thei u chu na chu. Hiche kikah a chu, kei Torah kasim mana chu, nahon Torah nasim lou mana chu, nahon Nei hil thei lou diu lampi umlou kati na, pa chu lai kona mudoh thei, simdoh thei na, jildoh thei intin. Ahile hiche chu Pinchas in abol jal a chu Hashem in matana ipi apeh ham tia ahile, kehuna, Kohen hina apeh ta chu. Kohen hina apeh chung chun a chu, ipi abolpeh kit ham tia ahile, atonsot, tonsot a thi talou dinga hi matana apeh kit e chu. Ipi dinga tonsot, tonsot a dinga matana apeh ham tia ahile, ajeh chu ama hin, ajeh chu ama hin, Pinchas kiti pa hin, kum 30, kum 40 mo anei nalai chu ahin be ding na. Hiche pa chu apeh ta thi thei ding hi chu. Thi ding ta chu, Pathen miracle umlou le thi ding ta chu. Ahile kum 30 vel chu loss ta chu ama dinga. Hiche pa chu phal gam a Pathen a dinga kipedoh ahi jeh a chu, Pathen in avet ahile lungset val a, kei a dinga kum 30 na pedoh na. Ahin, atonsot a kahin sah ding ahitai, tia hi, tonsot a hinkho apeh tai. Na, ahile hoilai kona chu, bracha ni apeh chu na. Kohen hina apeh a, abana, atonsot a hina dinga apeh ta chu. Ahile hoilai a chu, Brit Mila a chu, aga jaona dinga bracha chanvo pa chu kilah ta le. Na, Brit Mila jao theina ding chanvo hi, jao lou pia lai Pinchas hi lai a chu jao lou chu. Hiche pa chu gasei, themkhat gasei sao be lou hen. Hiche pa chu ipi ding kipat ham tia ahile, leng hung hi lai a hi, leng Shaul hung hi a na. Abana leng David hung hi a, abana leng Shlomo hung hi a na. Achu, aleng leng a hung kikusuh chu. Aleng aleng a hung kikusuh uva, hiche leng ho jouse khang sunga chu, Brit Mila abol suh keu chu abol uva hi. Ahin bol, ahin bol, ahin bol chu. Ahinla leng khat hi, Rechavam kiti na, Rechavam kiti pa hin. Aman leng ahin poh a chu, lenggam hi, Israel lenggam hi, keh ni hung kisuh ta chu. Keh ni hung kisuh in, lenggam khat chu, Yehuda lam a kipu uva, khat lang hi Israel a kipu chu. Ahile Yehuda sunga chu leng um na, neo neo a, akho kho a leng um son son. Israel a chu leng um son son chu, Rechavam khang lai a chu. Hichu koi khang lai te Eliyahu Hanavi khang lai chu. Eliyahu Hanavi na, ama themgao hi lai chu. Hintin, ahile, hiche va chu Israel te lenggam sunga chu, Yerovam ben Nevat kiti pa khu na. Ama khu leng hi chu ama chu, lai a Israel sunga chu, pa leng mun khat ahi, leng hi chu ama hin. Ama pa hin, ama hi Shevet Ephraim te hi a, ama pa hin, tunia kona koimacha chet tan talou ding ahi ta chu. Thu ahin bol ta na. Koimacha chet tan talou ta, chet tan talou chu, chonse gam tao, mi chu chonse gam tao, chet tan talou ta jong tao. Achu Eliyahu Hanavi lunghang val behseh a, kihah sel a, van min a kihah sel a, go ajuh sah talou chu. Go ajuh sah talou le, hilai Israel sunga ma leng khat mama um kit a, Ahav kiti pa, leng um a, ama chun ajinu chu Isabel kiti na, ama chun, themgao ho hi ama dinga, ama hi themgao hunter hi chu. Themgao ho atha ji chu ama hin, Isabel kiti nu hin na, Ahav jinu hin. Ahile Isabel hin, ahin go ajuh talou amu phat a, akhol khol a le, Eliyahu Hanavi hin, akha ahi ti chu ana het u ta chu. Ana het phat a, tha dinga ahol tai ti chu. Tha dinga Eliyahu Hanavi, tha dinga ahol ta chu. Achu Eliyahu Hanavi chu kigolhansah, kihatsah ta chu, jam go lou chu. Jam go lou tin, Pathen hung kilah a, Eliyahu, Eliyahu, nang napu napa te sanga tzadik jo, phajo nahi ham, ati ta chu. Napupa Yaakov, aupa Esav in tha dinga ahol a jam, nang Isabel tha dinga nahol, najam lou, pi ong na, nang naloupi jo ham, napute sanga ati ta chu. Lai kona jin, napute koma jin in lang, jam ding dan kijil ne, ati ta chu. Ama, akijil a, Yaakov bon Esav in atha dinga ajam thei ahile, kei jong kajam ngai ta, jam ta chu. Jam a, Horeb lhanga galhung ta na. Achu Pathen hung kilah a, Pathen ipi asei ham tia ahile, ipi nabol ham lai tile, Eliyahu Hanavi in, nanga dinga kalunghanna kasen a, namite in nakitepna jui talou chu la. Tai, chi a chu kalunghang hi chu mem ta chu asei ta chu. Achu Pathen ipi asei ham tile, nang hi phatseh a lunghang jing nahi, kei a dinga lunghang jing nahi, ati na. Langa, Bamidbar a chu khatvei, Shittim a chu michonse ho jeh a, jon thangvei ho bol ho ding jeh a, nalunghang kit, tua nalunghang kit. Na, tua akhang akhang a nang hi, kamanchah nahi ding, kasolchah nahi ding, tunia kona kakitepna pa hi, kachate in, abol jing u nam ti pa hi, abelha jing a napat ding e, nang hi messenger nahi ding tai, tia chia chu, gaosapna khat asei le gaosapna hung hi, khat asei le bracha hung hi na. Hita chu, hiche jal a kona chu, Eliyahu Hanavi hi Brit jouse a hung jao thei ahitai ti chu. Hiche jal a hung jao ta chu. Ale, achu, hiche jal a chu, Eliyahu Hanavi jal a chu, hiche chu Pathen avangboh jeh a chu, ipi bol ji ham tile, houin a khu, Eliyahu hi brit jouse a hung ding ahi jeh a chu, ama tolna ding khat hi kikoipeh ji ta chu na. Kikoipeh ji ta chu. Tale Zohar HaKadosh in asei be na chu, Rav Abba in asei dan a chu, ipi asei ham tia ahile, mipa in chapa ahin nei a, brit milah bol dinga ahin pui teng le chun, Pathen in avantil ho akou khom jing in, ve uvin e, itobang thil hoi kasem tam ka khovel a, tina asam ji e ti chu. Ahin sam teng le khun Eliyahu Navi hi leiset a hung leng ji e ti chu. Hung leng phei Superman tobang khun a, Superman khu khat vei leng a leng mai thei te khu. Eliyahu Navi hi li vei, li vei hung kichom ahi ti chu. Ahung lhunna dinga hi, li vei hung kichom lhung ahi chu. Li vei ahung kichop le, a brit milah bolna ding chet chu, galhung chet na, li vei na chu galhung chet ahi ti chu. Hiche jal a chu, Eliyahu Navi dingtouna hi koi ji ahi ti. Ta chu, ikoi teng le chun, mohel pa hon sei ji ve ta. Ze kiseh shel Eliyahu ti sei ji ve ta na. Ta chu koi tobang, Eliyahu touna koi lou ham, ahilou le akam a, chi Eliyahu touna ding tia sei lou nge nge ahile chun, Eliyahu hung lou ding ahi. Hung lou ding ahi na. A chu, Midrash a ipi kisei ham, isei kha sao ding ahi, Midrash a ipi kisei ham tia ahile. Ale, ihetsa banga chu, Pinchas chu Eliezer ahi e ti chu, isei tauvin, ihe tauvin. Ale, Pinchas hina pa chu, mi thangtom mi hi chu, lunghang hang jing, na, lunghang peipei, Eliyahu jong, lunghang peipei, ama lunghang peipei ti banga chu, chonset chunga bou lunghang hi chu moi, thilpha chunga lunghang hilou, mi khat in chonset abol ahile, hichu amu theilou, amun athuh theilou chu, tobang thil ho chu athuh theilou chu, Pinchas hi nang Eliyahu hi jong le, athuh theilou. Ta chu, Eliyahu in Pathen koma atao ta chu, Pathen, nangin na, neisol lele in, na, brit milah neisol lele in, neisol lele jingin. Ale, kei la, kahina, kamihina a, mi lungtom kahin, mi lunghang kahin, lunghang, mi lungchom kahin, mi chonse khat kamu ahile, kathuh jou lou ding, katha kha ding ahi e ti chu. Kache nom poi tia asei le Pathen in, iti a che nom ati le. Ijole, inneipa in, mipi khat le ni, na, mi khat le ni, chonset nei khat, puilut kha le, kamu le, katha nom ding ahi e ti chu, kache nom poi. Pathen ipi asei ham tile, kangaidam, achonset, kangaidam pi ding e, nache ding e. Atao kit a, ei poi Pathen. Amohel pa le sandak pa jong chu, ijole mi chonse ta le la. Ijole kangaidam ding ati. Amana hung sei be kit a, ei poi Pathen. Mipi ho chu, khat penpen, achonse um ta le la. Amaho jouse, achonse ho chu kangaidam ding ahi e, tia hi aseipi hi chu. A chu, koi tobang Eliyahu Navi touna koma ding ding khu na. Eliyahu Navi in, hiche chonsetna jouse khu kisop thengpi e kiti chu. Kisop thengpi e kiti. Lai sese chu asunga um sese lou. Asunga um sese vang chu Eliyahu Navi touna kom ti khu, va tam chu. Akisei dan a chu na, kahe poi ken kahe, lai Midrash a sei dan a chu. Ita a sei chu. A chu, abana ipi kisei ham tile, brit milah a khu, mohel pa in naosen khu ahin doh a, Eliyahu Navi touna chunga akikoi ji chu na le. Hichu ipi kibolsah nam. Ipi kibol nam tia ahile, Eliyahu Navi in avangbohna ding ahi e ti chu. Eliyahu Navi na, vangbohna dinga chu, kikoi ji a, bana kidoh kit ji ahi ti. Abana chu ipi sei be kit ham tia ahile, sandak khat khu, sandak khu, ami hilou, ami hoilou, ti dia, ami hoilou. Na hoilou tia, mel hoilou hilou a, umchan khanchan na. Ahilou le, Pathen lampanga ti tate. Lhagao lama, ahoilou khat chu apan kha nge ahile chun, Eliyahu Navi in amapa tha akhel ding ahi chu. Amapa sunga chu, ti sei dia, lhagao lam hita ahi na. Amapa sunga chu, Eliyahu Navi in a control ji ahi chu. Hinla amapa chu, sandak pa chu, Talmid Chacham ahi a, Pathen ging mi ahile chun, Eliyahu Navi joh chu akom in ading ji ahi chu. Atouna tou, ama chu tousah a, sandak pa tousah a, Eliyahu Navi joh chu akom a ding ji na. Ati chun. Ale, abana ipi sei kit ham tia ahile, naosen chan, chem kichan jou a khu, naosen pa in, chep tan masanga khu na. Ana Hashem Hoshiana, ta kisei chu na le. Ana Hashem Hoshiana, Ana Hashem Hatzlichana, ta kisei ji chu. A chu, Megaleh Amukot in asei dan a chu, Nadav toh Avihu thina hi, ipi jeh a thi u ham tia ahile, ji anei lou jeh u ahi ti chu, het sao chu na. Ji anei lou jeh u ahi ti chu. Ale Pinchas ben Elazar chu, ama hin, Zimri ben Salu atha dinga chun, akicha vang a thi mu le, athi mi le ti chu. Athi mi le ahile, la chu Pathen a lhagao ale thun kit a chu, koi lhagao thun kit ham tia ahile, Nadav, Avihu, Eliyahu. Mi thum lhagao thun kit e ti chu. Huti jeh a chu, Ana Hashem ho khu ipi ham tile, Aleph, Nun, Aleph, na. Aleph khat khu ipi ham tile, Avihu, Nun, Nadav, Aleph khat khu Eliyahu. Na. Hichu kiseina chu, ipi seina um ti ahile, Ana chu ipi ham tile, Ana iti phat chun, eiho in, hiche Ana te koma chu ingeh u chu, Eliyahu, Nadav, Avihu ho koma chu ingeh u chu ipi ham ti ahile, amaho chun Pathen koma eithumpi uva, Hashem, Hoshiana, huhdoh in, tia eitaopi ding na ding uva chu, kisei ji ahi e, chu, iti bit ila, mitzvah abol ji uva chun, huhdoh in, na Israel te huhdoh in, cha, naosen, damsel le hoisel in huhdoh in, tia hi, amahon eitaopi sona ding uva chu, eihon jong, Ana, na. Ana Hashem, Ana, kipa u isei bang a mi thum ho isei nau hi, amaho koma chu itao nau hi a, amaho in, Pathen koma eitaopi son sona ding uva chu, atao son nau hi a, chua kona, chu ichan chu isei thei uvin tin. Ichan chu isei thei uvin tin, isei khel lou kingaidam utin, isei kha jouse u chu, tuni lha a naosen, tuni a brit khat ibol thei uva, jing jongle, ahi, ahun le aphat chan a brit mila ibol thei na ding uvin, Hashem in eivangboh un tin, malsomna eipeh un tin, venna le bitna eipeh un tin, chule, brit mila akibol thei bangin, khonung jongle, bar mitzvah in bol utin, Be'ezrat Hashem, chule khatna in bol utin, Hashem in, damna le phat hoi eipeh un tin. Chule, tuni nikho a hung jouse, hilai a kin a hung jao jouse jong, ibon uvin, Pa Hashem in malsomna le, Pathen lama gin, Pathen ginna le, Pathen lama tilkhouna thei, hatna ding lungthim. Torah in, Torah khat asei dan a chun, Torah mihem in, Torah sim hih jongle, khovel hi avet a na, khovel avet a, question anei a, anei meimei ding, Torah asim, asim hih jongle, question anei meimei a, hichepa chu question neipa chu dohnomna lungthim chan beh chu nei theina dingin Hashem in eivangboh tauvin o. Amen. Amen.